kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Aduh, aku habis bangun tidur ya. Hai guys, bersama saya lagi dengan DJ Ambil ya. Aku mau mandi dulu sebentar. Maaf ya guys, maaf nih ya. Aku mau mandi dulu sebentar. Baik guys, ini kenapa kalian mampus aku terus? Udah selesai juga. Doi, aku nggak ada kerjaan hari ini. Weh, bantu aku untuk cari kerjaan, weh. Nggak ada orang pula di situ. Baca. Enak mandi, kali pun kotor di situ. Di. Itu aja jatuh. Enak saya kalau lihat di depannya. Kencang-kencang kali kok bawa kendaraan tuh. Mampus kok. Mampus. Enak. Apalah kerjaan aku ini, mandi. Tapi aku bersihkan dulu ya. Maaf ya guys, aku mandi nih sekalian bicara tentang diri aku sendiri ya guys. Soalnya aku belum mandi, aku baru bangun tidur tadi ya. Hari ini aku bikin apa ya? Itu siapa di belakang aku? Bodo amat lah. Yang penting dia nggak mengganggu aku lagi mandi. Woi, kenapa kau lihat di situ? Kenapa kau lihat di depan aku? Diganggu aja. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Biar lapar rupanya. Aku mau bersihkan pantatku dulu ya. Baik kali tai di sini ya. Main kotor pula. Baik kali tai. Maaf dulu ya guys, aku lagi mandikan pacarku nih. Aku juga mau mandikan diriku sendiri, gak usah banyak. Woi, ngapain dia situ? Woi, baik kali kerjaan kali situ. Pacaran pula kalian di depan aku, Yang pacaran di depan aku. Maaf kak, sebentar aja pun. Gak apa-apa kan kak? Nah, lanjutkan aja terus, lanjutkan. Aku mau mandi dulu, asalkan jangan kalian. Terima kasih ya guys udah yang nonton channel aku ya. See you.